Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Deddy Rupani Channel. Oke, di kesempatan kali ini saya akan membahas tentang leher kaku dan mengatasi leher kaku dan tidur selalu mendengkur. Nah, dimanakah titik-titiknya? Pokoknya tonton sampai habis, jangan di skip supaya tidak gagal paham. Oke, cekibrot. Oke guys, kita akan men-share atau memberikan tips tentang cara mengatasi leher kaku dan kalau tidur malam selalu mendengkur. Nah, dimanakah titik-titik yang pas untuk mengurangi atau menyembuhkan leher kaku dan selalu mendengkur waktu tidur malam? Oke, kita mulai. Biasa kita pijat ya di sekitar jari tangan. Nah, ini kita pijatnya di jempol ya, di sekeliling jempol ini ya. Kita pijat-pijat ya, sekitar minimal 1 menitan. Ini kita pijat ya, sini ya, sekeliling pangkal jempol ini kita pijat ya. Jangan terlalu keras, jangan terlalu lemah. Nah, berarti kalau menandakan ini sakit, berarti ya menandakan leher kita memang sedikit masalah ya, kaku atau sakit ya. Dan mudah-mudahan tidur dengkuran waktu tidur bisa mengurangi atau bisa menghilang ya, tidak mendengkur lagi ya, paling mengurangi ya, mudah-mudahan tidak sama sekali mendengkur lagi ya. Oke, nah di sini ya titik refleksinya di bawah ruas kuku, maksudnya di pangkal jari jempol. Nah, kita pijatnya di sini gini ya. Oke, nah sekeliling ini ya, kita pijatnya seperti ini ya, pelan-pelan saja, jangan terlalu keras, jangan terlalu lemah pemijatannya. Oke, juga sama dengan jari yang satunya lagi, jari jempol yang satunya lagi, begini ya caranya. Bisa dilakukan oleh diri sendiri ya, seperti ini ya. Lakukan 1 menit paling minimalnya ya, kurang lebih atau bisa lebih juga nggak apa-apa ya, 1 menit atau 2 menit silahkan. Nih, waktu mau tidur ya kita pijat-pijat seperti ini, tanpa minyak pun nggak apa-apa, oleh diri sendiri ya. Atau kalau mau enak pakai minyak zaitun atau minyak GPU silahkan, supaya lebih enak gitu, licin di gini-giniannya, di pijat-pijatnya. Oke, guys, mungkin cukup sekian dari Deddy Rupani Channel. Semoga tips kesehatan yang singkat ini bermanfaat, dan mohon maaf bila ada kata-kata yang kurang berkenan atau kurang sempurna dari segi penyampaian, yaitu tentang mengatasi leher kaku dan tidur mendengkur di malam hari. Oke, Deddy Rupani Channel mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu. Oke,